Gardom, non ata babirta long penili sami puja terangpi, non birtang ton penarjik tha. APHLC Central Committee atum pen kedam tangar koya chiklo ni phaing koira ICR ni Fifth Foundation Day katalon pon aputhak puthot arkoya chiklo ni phaing koira hiniar ni dongka muka malong pherangke amai iphathu to tangte arjupon sina West Karbi Anglong pen Great Sontimung Report News 18 difu Tribes tum tame nilitum long metang traditional dress showcase sing na japaklang dono pot nilitum kachuro pajir pon lo lason tak taksi NC Hills pen ang tong dun delegates Dr. Bangham Hojai lapen Ramesh Kathar lapen Umrong So pen menan leaders atum nang tong dun alang litum hanta litum kachuro pajir pon lo lapen Karbi atum ke ilitum Karbi Anglong angkang dead lagi do galiapot ilitum ta Plain district ajo tum ta kido tum ta do hala outside 6 sido lakar along kido Karbi atum ta do alang litum tame atumi labang so mailong RD nang pidun panan cetong dum pot litum pen kachuro pajir pon lo lapen APSLC Foundation Day katalon long nilitum tihek pen tame cultural program bipon nasi labang so cultural program long tame Karbi Anglong long mate local artist mate singer tu tame nilitum long nang kecetong dun pot nilitum kachuro pajir pon lo aprangsi Mongol Singh sinar nilitum kacini lake rock rock alang lipan tame nilitum suri reception committee pen kachuro pajir lo lason tak taksi Samson and Trainel alang litum pan tame bahai ni pan tame nilitum ningkang sam akar do malang litum pan pajir lasin nilihin pen reception committee hin pen ingdeng pho APSLC katalon long kadu ko be phanda nilihin pen kachuro pajir lo kili damde ki phodamde tum hanke nil tum hanang dia pon posili tum mathapon lo lan sinilihin pen bangke pachini bonjalo sinon nilitum central committee general secretary pendo alang